Ine ngati president wanu wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi ndizapitirirabe kunena zobisikazo mosaopa munthu, mosakondera, mosayang'ana chigawo, mosayang'ana mtundu, komanso mosayang'ana chipani, chifukwa ine sine wa chipani. Ndipo mazulo alero pa 18 May 2024 mundilolenso kuti ndizukute ndinene zobisikazo zimene anthu akuyenera kuti aziziwe mu dziko la democracy. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene olo mutatulusa mfuti kuti mundimenye nayo singalowe mwachepa kwambiri. Uthenga wanga ukupita kwa Enoch Chihana ndi chipani chonse cha Ford pamene mukukonzekera msonkhano wanu kumponera mawa lino. Ndinayenera kuti audio imeneyi ibwere mawa malinga ndi tradition imene timapangira, koma chifukwa chonena kuti kuli msonkhano mawa wa Ford, inenso wokhala president wa anthu osauka amene sindimayang'ana chipani, sindiyang'ana munthu, ndimangofuna kuwayimirira Malawiwo, ndafuna ndikuziwiseni inu achihana kumene muliko. Ndipo inu amene mmaziwa achihana ngati muli nawo pafupi atumizireni audio imeneyi kuti ayimvere, chifukwa akhoza kumamangidwa mmasamba osaziwa kuti makamaka nkhani imene ya MCP yakuisa kuti azikatumiza zigawenga kuja kumachedwa kumponera kozera kwa maministers awo komanso ma MP yakumeneko mogwirizana ndi anyamata ochoka kulilongwe, komanso mophatikiza ndi anyamata zigawenga zina za kumponera, zinazo zimakhala pansika, zinazo zimagulisa mpunga, zina zimagulisa mazi, zina zimagulisa nyama, zinazo ndizosowa zochita mu Lilongwe. Kodi cheni chasisa zae kuti njovu ichoke nyanga ndi chani? Nkhani itu si inuyo a Enoch Chihana, nkhani ndi ya Timothy Ntambo. Akunena kuti Timothy Ntambo akuwayikira mchenga mu mpunga ndipo ali ndi mantha kwambiri. Ndinakuwuzani mu audio yanga ya mmamawa kunena kuti kunali meeting izana komanso kunali meeting izulo, ndipo zina mwa nkhani zimene amakambirana ndizonena kuti aulepherese msonkhano wa Ford kumponera. Komano ngati msonkhano ungapitirire ndiye kuti Timothy Ntambo akasowe mtendere, asapezeke pa msonkhanopo, asamulole chifukwa ali ndi mantha kwambiri. Akuona ngati Timothy Ntambo mmene wachoka mu MCP kapena mu Tonse Alliance athira mpunga mchenga, authira mchenga mpunga ndipo anthu sangadye, aulula zinsisi za boma chifukwa anali konko. Ndi chifukwa chake anyamata aja atabwera ananena kuti mufuna muzapangise msonkhano kunoko kwawo kwa president wathu amene mukumamutukwana kunoko simupangako msonkhano. Nkhani yeni ndionena kuti mawa lino popita mukonzekere zinthu izi, kukapangisa msonkhano kapena osakaupangisa msonkhano. Kuupangisa msonkhano palibembo Timothy Ntambo kapena Timothy Ntambo yokukhalapo, koma inu kumangoozedwa chifukwa kumene koko kwatumizidwa anyamata amene alandira aliyese 50,000 kuchokera kwa minister wina komanso MP wa kumeneko kuti akasokoneze msonkhano uja umachedwa kuti wa Alliance for Democracy. Tikamakuwuzani kuti ziko ilili likulamulidwa ndi masavage, makape, makawazi amene ali ndi mantha chifukwa aona kuti chawo palibe, anthu atulukira kuti anthu ondo okuba asizina ntole angolowera mboma mukuti azikabamo, ndi akuopa china chilichonse tu munthu ukakhala okuba olokungomva samba lokugwa mu mtengo umayamba kuthawa, olokungoona galimoto ya polisi ikubwera poteropo umayamba kuthawa. Ndi zimene akupanga a MCP kuteroko iwo akuzikozera mukabudula chifukwa chonena kuti Timothy Ntambo wasankhidwa monga mmene tinanenera profesa yathu ija kunena kuti wina wache akhala vice president wa chipani
ndiye chifukwa chakuti Timothy Mtambo wasankhidwa kukhala vice president wa chipani cha Ford, kuteroko kumene koko anthu angonjenjemera, kumene kwa anthu angozikozera chifukwa kuona ngati iye uja abudula ndithu mphikawo. Koma nkhani ndi yamantha chifukwa muziko la democracy aliyense ali ndi ufulu opita kukakhala ku chipani kumene akufunako. Zili ndi anthu amalawiwo amulole kapena asamulole, amulandire kapena asamulandire. Choncho Timothy Mtambo ndi nzika ya ziko lino ali ndi ufulu kujoyina kapena osajoyina chipani china chilichonse. Zili ndi inu amalawi kuti mumulandire kapena musamulandire. Koma zakomera a Ford kuzera kwa president wawo Enoch Chihana kuti akhale vice president wa chipanichi. Lero chifukwa cha mtima wakaduka, mtima woona kuti ife zathu zada, china chilichonse chingoululika, ndiye lero li amene inde kuti akaulula zambiri nyasi. Chifukwa ngati kuli boma limene asogoleri ache olo azole mafuta samasisira koma akuba makobi limonjeza, ndiye ndi MCP. Oti kumene koko kwapita ndalama za nkhani ndi cholinga kuti akufuna alepherese msonkhano wa mawa. Ndikupempheni inu a Ford, don't compromise security. Osaopa china chilichonse, mutengane ndi anthu anu mukapange msonkhano mawa, osamuopa wina aliyense nali gonkhwiro, wina aliyense nali mata. Chifukwa ziko ili ndi la democracy, ndipo aliyense ali ndi ufulu opita kukakhala nawo pa msonkhano wina uliwonse umene iye akufuna. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri limene asogoleri ache onse akupanga zozungulira mitu. Ndi chifukwa chake enaso awa Minister of Information ayiwala kunena kuti nzawo wina anali pompo ankapanga ngati amadya limodzi ndi Yesu, anachokapo pa mpandopo chifukwa cholankhula mwa matama mowatenga amalawi ngati ndi manyi. Iwenso pamenepo ukapusa uchokapo posachedwa pompano, chifukwa simmanga ononge ndalama za nkhani kumusaka munthu ati wabakiri muluzi ati akuipisa mbiri. Nkhani zimene amanena ndizokuti zimawanyasa anthu ena, zimapera ufulu anthu ena. Kodi zimene amanena bakiri muluziyo wabakiri muluzi TV yo ndizo nama? Ngakhale kuti mwina yenyakedi zinalo likuanyasa, mwina akanagwirisa ntchito zina lina, koma nanga popeza mayina ndi moto. Tikunena ine pano Boni Kalindo alikoso malo ena, Elias Kalindo, Philip Kalindo alikoso malo ena, chimozimozi Solano la Mozesiro lilikoso mbali inaso. Kumadaba kuta awandi ya chimwene koma asali ya chimwene anu. Izi zikungoonesa kulephera kwanu kwa MCP, boma la MCP limene lalephera muchina chilichonse. Zaka folo zipalibe chimene mwapanga inu. Ndi chifukwa chake anzanu angotuluka siku limozi sanapangise misonkhano iwiri tuya koma ziko kugwedera. Ndipo tikupempheni inuyo DPP musama zizirise soya mene mwapangira inu kunjamba kuja. Next week mukhale muli mulilongwe, ndipo ndofunika msonkhano wanu wo ukhale kulilongwe chifukwa anthu ena akulitenga ziko lingati ndilawo. Ndipo inu ati kukatumiza anthu ku South Africa kuti akamugwire amene iye akupanga zabakiri muluzi TV. Nanga anthu ena ife tili konkuno ife sitimalankhula nkhani zonyozesa, mukutisiyira chani, mukukonderapo chani pamene popo? Chifukwa zimene mukupanga zotu ndiye ndikukondera. Chifukwa mukanayamba amene ali muno Malawi ndikuamanga kuphatikizapo ineyo, kundimangaso ineyo, kenako muzika musakasaka amene yoyo. Ndalama zimene muti muononge inu taxpayers money ndi ndalama za nkhani, ndalama zambiri zokuti zikanakhoza kugulira mankhwala muzipatala. Koma mukutenga ndalama zimene zozo muziko la democracy kuti mukamuseke wina ake pakamwa. Zikungoonesa kulephera kwanu. Kodi amene mukumunena wabakiri muluzi si ujaso munalengeza kuti mwammanga, kusonyeza kuti munthu amene munammanga uja it was a mistaken identity? Ndiye sono ngati ili mistaken identity, mapanti ache magadgets yake mukuasungira njipakana lero. Mukanayene atu mumbwezere munthu yo ndipo mumpepese handsomely. Munthu amene akuyenera kuti akusumireni chifukwa ndalama kuboma ndizaphweka ndikutapa kutaya. Palibe chifukwa chokuti muzikasunga magadgets ya munthu. By saying kunena kuti mwatumiza ma CIDs
ku South Africa amene ati aononge mamiliyoni okuti akanakhoza kugula mankhwala muzipatala, kuthandiza ana kuti agulire makope yawo ndi mabuku awo owerenga. Zimenezo mukanakhoza kupanga zimene, koma mukufuna ati anthu apite ku South Africa ati azikamusakasaka munthu ngati iye ndi Osama bin Laden, ngati iye wachita komiti zinthu. Yeti iniyo mukutchinjirizana nokhanokha, okuba nokhanokha. Lero ndi apa mwapanga filimu yanu yonena kuti director wa ACB musamuchite renew contract yache chifukwa mukufuna mumutenge wosatira wache kuti akhale pamenepo ndi cholinga kuti muzipitiriza kuba. Ndiye munthu amene iye mummasule mumpase zinthu zache, ndipo amene mumpase mpata okuti akakusumireni. Ndafuna ndikuwuzeni ino a opposition, izi zikuchitika ndanenapo mamawa, musamale kwambiri. It is a sign yokuwuzani kunena kuti zisankho zikubwerazo sizizayenda bwino, chifukwa olokomo uku kwa chinsapo akulembesa ana, kukakhala kwawo ndiye nyanyi, kunchinjiko ndiye jere, kudowako ndiye jere, akulembesa ana ochuluka kwambiri. Zina ndizija zapita ku India, akufuna kuti azabere zisankho. Komanso tuziwanizi pa 1 September 2023 nduna ina inapita ku Zimbabwe kukakumana ndi president wa ku Zimbabweko kutengako nzeru ku ZANU PF zokuti azaupchezere anthu kuti azawinire zisankho. Anaphunzirako zambiri kumeneko. Nduna ina kandi pepe kale khaya ndevu kapusa muzanong'oneza bondo. Anzanu anapita ku Zimbabwe pa 1 September 2023 ndipo anabwerako pa 9. Timu yache inayo inasala konko, koma anaphunzisidwa mmene angabere zisankho. Ndiye ngati ili nkhani yoopseza ziko, musana mmange wabakiri muluzi, tanitengeni ine kaye chifukwa inu mufuna muziopseza anthu. Ndiyo anthu aje oopsezedwawo sife, ndifeso ana amene timaona patali. Simungati opseze iya, utenga umene undu waulere upite kwa inu opposition parties, komanso makamaka pa siku la mawa kwa Enoch Chihana. Bon calendar, the DC. Mwana uopsha kwambiri amene samalabada, amene amangoima pa chilungamo, ma promotion ya ku polisi, koma anthu ndi aluza ndalama anthu. Ena kugula ma promotion ndi 300, ena ndi 500. Charakwe